Sai manambai kredit do ito. Iya, jadi molo rencana ni ito di 2018 on? Rencanaku di 2018 on nian. Tamba di si Louis. Ndang, betul. Oh, ndang, unang. Mudah-mudahan ma. Mudah-mudahan angka pasu-pasu do. Angka pasu-pasu Tuhan i, binoto dope songon dia dope patorushon, songon i dokkon ni angka lagu i, melanjutkan songon lagu ni Peter Pan, melanjutkan hidup. Gitu. Jadi langsung taangkat. Oke, langsung taangkat. Ya, halo, selamat malam, horas tahun baru. Ya, selamat tahun baru. Horas di rantau. Halo, selamat tahun baru, Anggia. Wah, horas. Selamat tahun baru, Ito. Selamat tahun baru, Ito. Marga aha hita? Abangmu do Parpalas. Ai do, boto do abangku, abangku pe na godang, Panjaitan, Silitonga, Siagian. Sedangkan Hutabarat, bentar do, ha? Ise ma ho roha? Ai do sungkun, surat ni pola huboto, pola sungkun ukur ate. Rumah makan Humbang, Parbakmi, Silitonga. Rumah makan Humbang. Oh, dia do, horas abang, age. Horas ma tutu abang. Silitonga, abang Silitonga. Horas abang. Tanggal 27 pe hita masijalangan di Sopo Godang. Tanggal 27. Terlupa do, Anggia. Terlupa do ho tutu ito, na boha do. Parmuli boru. Ala hudokkon nangkaning, ala hudokkon nangkaning, yang lalu sudah berlalu. Olo kan. 2017 i. Olo kan anggo. Agak sonari kan bapatua na so marjumpangan do bo hita no, agak suarana agak huingot memang otik-otik. Songon na bongo, hira na maksa berku, suara i. Ah, na parjolo, Bang, selamat tahun baru ma tu hamu na dua te. Selamat tahun baru ma abangku, abang nami. Ah, dohot tu keluarga besar halak Batak na adong di Riau. Iya. Iya. Tamba ganteng do, Bang, tamba bagak i Tuhan ini. Mauliate ma di Tuhan, abang. Ai ma lah pengaruh ni tepung tawar i do sude on, abang. Angka pengaruh ni tepung tawar, pengaruh ni anu muse te. Tepung terigu ate. Tepung terigu. Na gabe roti bawang ate. Iya. Kalomang, miak ma sude kan. Iya, karena makana lam bolok kami nangkin, abang. I do sude on. Godang muse dope jabunta ro, Bang, bah. Bah, bah. Bah, i do, Bang. Godang dope kambang layang i jabu. Olo, godang pe. Alai, molo ro hami tu jabu mangallang kambang layang, mulak sian i ndang melayang kan, abang? Daong. Molo ro hamu tong tu jabu. Lagi melayang. Melayang kami nongkong, na dia riba. Ia, anu ma mangallang kambang layang. Oh, ya. Bakmi, panggang. Ya, betul. B1, B2, pamillikmuna ma tong. Amang, paheta bona i. Oh, tong. Jadi molo abang on tong molo di Palas, adong do istilahna, hera ate goarna, Bang? Rumah makan Humbang. Ya, tempat parmanganon. Songon i dokkon ni abang on nangkin, adong do bakmi, adong do B1, B2, holan B3 ma na so adong. I do te. I do. Ate, Bang. Molo diibarathon tong tu meja. Iya. Tolu patna. Oh, i do. Kan ndang boi marjongjong i, jadi ndang B3. Oh, i ndang B3 lagi. Kirim-kirim salam ma jo, salam, Bang. Salam-salam ma, Bang. Kirim-kirim salam ma jo, tarlumobi tu angka dongan tubu. Iya. Oke. Na so boi jinompangan, keluarga per keluarga, ba, selamat tahun baru ma di nasida sude. Oke, Bang. Holan i ma. Jadi, ndang pola manolsoli be molo holan i be? Boha? Ndang pola manolsoli be molo holan i be salam-salam ningku. Baru kono mo tu KKI da ba, baru kadang nomor tu KKI. Ndang pola be, Anggia. Oh, ndang pola be ate. Nga dia tusi angka dongan tubu i. Oh, i do, Bang, ake. Ah, dohot tu angka hulahula da. Oh, i do angka hulahula ate. Ah, Raja Tampubolon, oke, Bang. Pekanbaru, terutama na di Palas. Iya, betul sekali. Ah, kirim salam ma, selamat tahun baru ma di nasida sude dohot angka pariban. Amin. Oke, oke, Bang. Jadi langsung ma tu daftar lagu, Bang. Adong, adong, Abang. Kita tampilkan, ya, daftar lagu untuk abang kami yang di Palas, Abang Silitonga. Ya, daftar pilih, Abang. Nomor sada, Andung Anak ni Sasada, nomor dua, Holan Ho, nomor tolu, Mardua Holong, nomor opat, Tinggal Ma Ho Inang, dohot nomor lima, Unang Salahon. Ah, nomor dua, Bang, ya. Hah? Nomor dua. Nomor dua? Nomor piga, Bang? Nomor dua, nomor dua. Nomor dua, Holan Ho? Holan Ho. Oh, oke. Jualan anu, Bang, ake. Oke, Bang. KKI-na mate, Bang, ake. Oke, Bang, mauliate godang. Oke, mauliate godang, Abang, da. Nga sai mengkel angkangmu ni Anipar Hoda. Nga mengkel be ate. Ai molo so mengkel antong i da, Bang. Oke, Bang, mauliate godang. Olo, Bang, olo, Bang. Mauliate, Abang, sahat tabe tu keluarga da, Bang. Horas, horas. Horas, horas. Ah. Jadi godang dope angka dongan na marmulakan sian di pangarantoan. Sian huta laho tu pangarantoan. Oh, lagi naeng menuju tu son. Lagi naeng menuju tu son, hati-hati ma di angka dongan na mardalani. Di angka na, iya, di angka pardalanan, songon di hita na godang pardalanan angka wisata, songon Salib Kasih, tarlumobi di Tarutung huta nami. Di hutaku tong i. Hutamu i tong. Aha muse, Air Soda. Air Soda. Aek Sigeaon. Air panas Sipoholon, air panas di samping jabu nami, air panas tong isi. Iya. Adong na habis maridi. Adong na belerang na. Adong na barelang si. Iya do, mago nian, aha dibaen, aha nimmu. Aha. Ate na dulu i, lotuk. Lotuk. Oh, hatop i mago. Baru na taboto, Bang. So, dipahe ate, adong tempat wisata si. Adong tu ho? Adong. Ame. PT Sol. Oh, PT Sol. Sol. Sarulla. Onak Kasang. Dohot Luat Pahae. I do kan? Memang malo do hamu, Pak. Baru i ma muse, Sarulla, memang tempat wisata do i, laguna pe adong do. Aek Sarulla tu dia holan. Jadi molo mani bogi biasa jembatan i. Taihut ma. Dah, masuk ma tu rumah sakit. Jadi olat ni molo lewat, molo lewat tong Sarulla i to, adong tong jembatan, goarna Aek Puli. Aek Puli ate. Bah. I do. Ya, rabu si marmiami molo hari besar. Hari besar, hari Minggu tu si dua iba. Simangalangi rambutan ki ma isi, apalagi sonari musim rambutan musim i. Toho di bah, tu angka na di pardalanan na naeng mulak tu parjalangan. Kami tunggu rambutan binjai. Wes, coming to me. Ai. Jadi langsung ta putarhon laguna ate. Iya, lagu nomor 2. Holan Ho. Holan Ho. Songon na leleng i ate. Iya, i ma molo ro musim hujan. Longkot do tong sipata. Longkot, longkot. Longkot. Oke, ma tutu, mauliate godang nangkin di Abang Silitonga na mamillit lagu Holan Ho. Holan Ho, tabo lagu i ate. Holan Ho, ho holan. Ho holan, holan ho. Tetap kita buka ya, line telepon di 076164634. Betul sekali. Di angka donganta, saudaranta saluhutna na naeng marsalam-salam ate itu. Iya, jadi di angka dongan mengucapkan selamat tahun baru ate, boi dope di bagasan borngin on, ala ndang basi dope, ala tanggal 4 dope, jonok dope tu tanggal 5. Halo, selamat malam, Horas di Rantau. Horas di Rantau. Horas di Rantau, ya. Bersama ise? Wah, horas. Sian ise on, Le? Sian Hutagalung di Kampar Kiri Tengah, Le. Oke, horas ma tutu. Wah, horas hule-hule. Ito Hutagalung di Kampar. Di Kampar. Di Jalan Kampar. Di Jalan Kampar, mangan Kampar. Di Kampar Kiri Tengah, Penghidupan. Oh, Penghidupan. Oh. Boha kabar disi, Le, Herrera, musim hujan do, musim salju do nuaeng disi? Ah, biasa ma. Tong do susah. Oh, biasa ma ate. Musim kemarau, oke. Molo boru Regar, Pahae do kan? Boleh? I do ito. Hami na dua Parpahae do ito. Oh. Di dia hita di Pahae ito? Jonok-jonok do hita ra, hamu di Lumban Raga, au di Lubuk Pini. Oh, par Lumban Raga do hape halak ito. Dompak dia ma jabunta isi? Par Lubuk Pini. Par Lubuk Pini, par Lubuk Pini. Oh, par Lubuk Pini. Nang di Lubuk Harapir, jadi dokkon nangkin na tolak alai mandokkon di Lubuk Pini ninna nama. I do, i do, i do. Jonok do tu he, tu Nangkasang i ba. Unang kasang kan, bahat do marga Siregar disi kan? Boha ito? Bahat do marga Siregar di Unang Kasang. Bahat, on ma sada tong ito, ito. On ma sada na terdampar tuson ito. Nga songon na pogodangku na dipaha i kan. Terdampar ma jo. Terdampar ma tu pangarantoan. Pekanbaru do pola hera bi parpahae na masuk i. Oh, i do te. Termasuk hami na dua. Hita na tolu ate ito. Na pogos na mora. Ndang mulak, ndang mulak ito. Ndang mulak ito tu Lobu Pini. Angka hamu ma na morana i. Ehe. Molo mamora di roha memang di hami do i le. I do. Cuma molo mamora di arta do di halak an do i. I do. Proses i ma tong di halak an. Jadi molo hapogoson nga tangan i, pos ma roham le. Ndang pola tale tu halak i. Kirim salam ma jo sude angka dongan tubu marga Hutagalung. Uap pisoran adong di Provinsi Pekanbaru on. Tarlumobi tu hamu na dua, si Anipar dohot boru Regar. Mauliate ito. Horas le. Ai boru aha inang i le? Boi do kan. Apa i ma so le, boru aha inang i le? Boru Nainggolan. Boru Nainggolan. Boru Nainggolan i do te. Mardapot-dapot be hita na markeluarga on. Boru Nainggolan, boru Regar kan? I do. Oh, tu Parhusip ate. Boru Nainggolan Parhusip inna. Ito Hutagalung, hula-hula i Hutagalung. Hula-hula i be do da. Hape hamu marapara ate. Boru Nainggolan i kan. I do, kan dokkon. Nga mardapot-dapot be hita na marfamili on. Oke, boi ito, boi. Kita tampilkan ya daftar lagu. Tu ito nami Hutagalung na di Kampar. Silakan, Bang. Ro ma ho, nomor sada adong ni anak ni sasada. Nomor tolu, nomor opat. Ai na rohangku yang i do piliton ni lae. Tinggal ma ho. Tinggal ma jo ho. Nomor opat. Tinggal ma jo ho. Borhat nama. Ai nostalgia di kan? Hah? I do nostalgia do ito i. I nostalgia. Jadi molo di lagu on lae taon 80-an ma on, aha ma sada video klip ni on? Video klip ate. I do tong. Video klip do manang na paniop kabel. Ndang video klip na maniop aha i do tong, maniop aha nuaeng, dongkrak i. Mandongkrak mobil tu hami so. I do ate. Jadi songon i ma tu lae da. Oke, ma laeku. Oke, mauliate itongku da. Oke, salam, jala ma salam nami tu keluarga, tarlumobi halak hita na di Bangkinang manang di penghidupan. Jadi mudah-mudahan ma di bagasan taon on, di ari na baru on, di taon na baru on, jadi songon i pe nang tarlumobi perekonomian, nang secara, nang fisika. Baru-baru ma sudena. Ate. Atik mulai sejarah fisika segala macam i. Nga sakit na uju i. Oh, nga sakit na uju i. Di angka anggita i na manabaru. Anu, ripul te, molo sipat non perekonomian, barang nama sejarah. Kamu dulu dulu kan? Adong wirausaha i. Adong wirausaha, adong wiraswasta. Alai i ma, molo disabung-sabung pangkataion on, olo masih gejang-gejang ate. I do, sahat tu ujung ni portibi on sahat. Sahat tu ujung ni portibi on, boi disabung-sabung. Ai goarna pe molo bahasa aha do te goarna. Molo bahasa olahraga mandokkon i, aha do goarna. Estafet. Ah, estafet. Memang sejauh itu, tanda do itu tingki SMA nilai 10 olahraga. Oh, ndang sala itu, 0,1 do. Iboto hian do, guruku tingki SMP, Pak BG. Pak BG te olo. Mister Gultom. Par Sarulla do bapak on. Iya, ah. Nga mangoli. Amar pahompu. Iboto. Hutor hami hian ma sigaret ni on sabungkus. Oke. Asa dibaen hami lolos olahraga. Abe gabe ibu persita nuaeng ndang huboto marpoldi. Jebol na jolo itu da ba. Jebol sekolah kan na jolo SMA Santa Maria do tong kan. Olo. Ah, na mora i do tong hamu. Ndang, na mora ala na mora, kadok adong na mora. Oh, i do ate. Jebol anu, molo anu jolo agak-agak mora do. Ala do anak na mora kan i do nuaeng. Jadi menular ate. Jadi menular. Hawana i kan. Hawana i tong. Jadi molo olahraga na jolo memang tumas jelas i do roha da ba. I do ate. I do tong la, alana olahraga parsuma holan dua do. Molo ndang berenang, marbola. Antara dua i do molo olahraga. Tapi ti keluar kelas ate. Keluar kelas. Anggo namu do na kana lari-lari, kana nomor terakhir nama i. Jadi molo di hami tong berenang hian di Sipaholong hinan do molo olahraga. Oh, i do ate. Jadi molo nilai do just tu guru niba i nga nilai 10 be. I do ate. Hori pusor nopo hamu tu SG on i. Molo guru nami tong tingki marga Marbun do da ba. Oh, i do ate. Jadi molo Pak Marbun on pe mansai burju hian do na jolo on. Molo peng i do hepeng na ndang lehononna i. Oke ma. Langsung ya, kita putarkan, anu, kita masih marnong. Iya, betul sekali. Lagu nomor 4. Tinggal ma jo ho, Inang. Iya, masih suasana tahun baru di 2018 tanggal 4 Januari. Jadi boha do hira-hira nangkiningan lagu i dibege hamu ito, hira tabo do? Tung mansai tabo da bah. Iya te. Tinggal ma jo ho inang. I do, tu inang dohot tu damang nami huta te. Pas i ma. Molo tung masihol tu hami, gombaran nami ma bereng hamu. Hami pe songon i gombaranmuna do hubereng hami. Adong do bereng ho, Pak? Hah? Adong do bereng ho gombaranna? I so sude gombaranna do. Piga hali opat ma nuaeng. Piga hali opat. Karena adong do tong molo di huta da bah, molo gombaranta na jolo di huta adong tolu hali opat. Molo parsikola dope iba na jolo kan dipotong. Dua hali tolu. Jadi molo potongku yang di huta anggo dua hali tolu adong dope nuaeng. Adong dope te. Ini do pakansahon do balga nuaeng i. Dua hali tolu alai balga i pakansahon. Dua hali pakansahon. Oke, selamat Natal. Selamat Natal, selamat malam, selamat tahun baru. Horas di rantau. Horas di rantau. Halo. Horas ito. Ya, sian ison ito. Horas ito. Horas itongku. Sian dia hita ito? Halo. Halo lae. Ai di na ro. Ito dibaen suarami, mabiar ito. Mabiar lae ito. Ami aku baen suara aslina i, nangkin vibrator tong na masih berjoget tong. Baru nangkin na paduahon i, angka suara-suara tiri do tong na baen nangkin. Hape aslina hubaen tu mabiar lae. Apa so mangka jo? Oke. Palsu baen nangkin. Molo so sala. Asli ma ate. Ndang telepon i. Ndang telepon i, unang pe taho. Jadi mauliate godang ma tutu di angka dongan angka naung manonton di acaranta on ate, nang tarlumobi di angka dongan sambil nuaeng, sambil mangopi, sambil mangallang kambang loyang, sambil mangallang kacang tojen. Masuk ma telepon. Ya, masuk ma telepon. Halo, selamat malam, Horas di Rantau. Halo, selamat malam. Horas. Horas. Mejuah-juah ma suhur. Dari siapa? Ba? Hansit nai ito. Ndang olo nai. Tinggalhononmu ma pe. Alani jaringan. Alani jaringan ate. Memang molo dung do sempat ro alam manang na udan, jea jaringan maol-maol do ro tu handphone niba. Apalagi molo handphone niba kan hitam putih ito, songon i do maol-maol do ro jaringan. Unang salah ho ito. Molo handphone hitam putih boi do diremehon ho. Alai molo suatu surat hitam di atas putih ninna. Wih, borat di. Memang tanda do ito parnotaris be. Isi do kesepakatan na on bareng. Na legal, legal on. Weh, tanda do halak ito sitiop tano di huta. Pola sitiop do bah. Oh, sitiop do te. Anggo unang be putus ni abah ate, asa marnonak hita. Putus nyambung, putus nyambung. Unang be ito. Halo, selamat malam. Iya. Halo, selamat malam. Horas di Rantau. Horas ito. Sian ise on, lae? Horas. Horas ito, horas. Marga hita, lae? Sihombing. Sihombing. Itongku Sihombing, sian dia ito? Sian Rumbai. Oh, Rumbai. Horas ma tutu tu saluhut angka warga Rumbai, bah. Di dia la di Rumbai, lae? Au par-Rumbai do au. Lae? Hutanta di Sidikalang. Hah? Hutanta di Sidikalang. Di dia la di Rumbai? Jalan sekolah. Oh, anggo di Rumbai, di Muara Pajar. Oh, di Muara Pajar ate. Oh, molo di Muara Bungo do bang, lae. Oke ma, baen ma salam-salam, lae. Ison ndang udan, lae, alana tiur do bereng, lae, pulus di ison ni. Ndang udan ison, lae. Ale, manuk ma iba marga, lae. Molo au idokkon omakku sian ipar. Jadi molo ito, boru hami ito. Idokkon omakku boru Siregar do moran ito. Oma Meslina, lae. Oh. Salam kenal ma di dia sude da, selamat tahun baru. Selamat tahun baru itongku, selamat tahun baru. Molo disi udan do, lae? Kirim-kirim salam ma jo da. Tu ise, tu udan? Ndang, maksudku salam-salam, lae. Salam-salam ma itongku, salam-salam. Na udan do resi ro, ndang ro tangkas suara nami saat tumur. Kirim-kirim salam jo tu punguan Nasora Sabat na adong di Pekanbaru, Sihombing Lumban Toruan. Iya. Selamat tahun baru ma di hita. Sudena angka uda, angka bapatua. Lam tu dengganna ma hita, tu lam sehatna ma hita sude. Amin. Jadi angka di parjalangan dohot di parantauan. Iya, betul sekali. Nang pe so marjalang, tetap ma sehat-sehat. Amin. Amin. Holan i nama, lae. Ai na adong do hubereng provokator sebelah kang, lae. Provokator. Ise di? Oh, biasa, oh, pendamping. Bah, lae. Bah, i do, na rakku be ala na terbege suarana i. Berarti ndang udan disi, jelas do. I do pas be. Sahat ma salam nami tu inang i, lae, bah. Sahat salam nami tu inang i, tutu, amang. Jadi hora hera, boha nama, lae, hera, ulaon on parpanananta na pangkatai on. Ma, bah, anggo iba istilahna leleng pe ndang pola mulak. Bah, i do te. Unang sampe olat ni on, ah. Molo otak ni main itu, nggak apa-apa. Alai tu kelanjutanna pe, anggo kelanjutanna tu maksudhu di bagas sadari on, maksudhu itu. Molo tung maksudhu disi na anu salam-salam ni lae be, asa laho hami sian on, ro ma lae tu son. Oh, iya. Berarti ya. Surat ni mate leke. Nga denggan i. Oh, nga denggan pe. Maksudhu asa tatampil do daftar lagu tu laengku Sihombing na di Muara Pajar. Tapi ro ma, lae. Boleh. Oh, oke. Oke, kita tampilkan daftar lagu. Iya, lae kita Sihombing. Sihombing na di Muara Fajar. Iya. Pilih ma, lae, Andung ni Anak Sasada. Na jelas-jelas i ma, anu, goarna on, i ma na so tarputar, lae. Jadi ma na jelas i bereng, lae. Andung ni Anak Sasada i ma. Ah, i na rohangku pe memang. Kau ni, apa nga berpikir tong i na pilih ni lae, Andung ni Anak Sasada. Anak Sasada mungkin ma iya. Ma, lae. Andung Anak Sasada. Oh, oke ma, lae, mula ti godang, lae, da. Pas musik ma iba Anak Sasada kan. Memang tiap udah, lae, lae. Alai nga terputus mi nangkin be. Alai tong dope dibege halak i tong. Tetap dibege nuaeng. I do, molo boha. Hatahon ma tu ibana, aha ma hata ni angka tong. I do. Mauliate ma nomor 1, Bang. Tu ito nami Sihombing na di Muara Pajar dan keluarga ate, ala naung disempatkan martelepon nangkaning. Iya, na jala sanga do mamilih lagu nasida. Sanga, iya, tung do, Bang. I do, nomor 1 ninna ate. Ndang pola kecewa, lae, mamilih lagu. Memang nga takdir ni lae, memang kita do dongan ni lae mangkatai di bagasan borngin on. I do. Nga tarsurat i, bukan tersirat. I do, pas do i. Tabereng na di pembukuan ate. Oh, pembukuan, oke. Oke, ndang pola tabaen leleng ma ate. Alana annon ma di angka hata na uli dope naeng sipasahatonta di bagasan borngin on, di jala sibegeon ni angka dongan dope annon ate. Betul. Jadi tapasahat ma jo lagu nomor 1 tu laenta Sihombing. Ini dia. Andung ni Anak Sasada. Sinuan terpucuk doang, soada tu dosa di nol. Pasoro ni ari na so taranduko di nol. So marhahaanggi pinaributa, anunga di tadingkonta. Oke. Ndang ma masuk langsung salam-salam. I do, bah, salam spesial ate tu Among Parsinuan na lagi marulang tahun nuaeng di tanggal 4 Januari 2018. Iya. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang, selamat ulang, selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun ma tutu bapakku na burju, bapakku hasian na uli lagu ate. Panjang umur, sehat selalu. Umur yang panjang ada di tangan kanannya, di tangan kirinya kekayaan dan kehormatan. Amin. Ai boasa sai mangkidop-pidop nuaeng ahaan. Luar biasa di. Ito to bapakku nuaeng live streaming sakuta. Asing mangkidop-pidop borungkon inna. Sehat-sehat da bapa da. Ya. Asal tetap adong manang iangkon hami angka gellengmu da bah. I do. Setiap nafas doa terbaik untukmu. Begitu juga dengan omakku boru Pasaribu nami na burju na uli lagu. Selamat malam. I do, selamat malam omakku na burju, tetap didongani Tuhan mangulahon angka siulaonmu da inong da. Marsitangiangan kita di Marsitangiangan kita, hipas hamuna, hipas nang hami nang dison. Boi tapajumpang di angka ari na denggan. Iya, betul. I do, molo tung pe di taon baru on sahali on ndang boi hita marsijalangan tangan naung sahat mate ito. I do, anggo tong di marsijalangan do ito. I do, di saluhut angka kesalahanku na sai laon na 2017, sian pangalahokku, pangkataianku saluhut ma tahe. Betul. Mangido maaf ma au ate. I do tu oma dohot tu bapakku. Dohot tu ibotongku tutu, si Hosiana Romadona Dongoran, na lagi kuliah marsogot borhat ma ibana tu Medan. I do, burju-burju ito sikola da, asa sahat tu sininta ni roham. Unang terikut-ikut tu angka pengaruh na so denggan. Iya, betul. I do. Jadi tu saluhut ma tutu angka dongan-donganku, Reski Manullang, ito Untung Hutapea, keluarga ni ito Simorangkir, boru Silaban na di Pasir Putih, betul sekali. I do, bapak ni si Bintang ninna. I do, bapak ni si Bintang na di Harapan Raya ate. I do, sehat-sehat ma selalu ate. Tu siadopangku na lagi karejo. Tu saluhut keluarga ma. Happy work itu ya. I do, happy work ate. Selamat-selamat sahat di jabutan on. Betul sekali. Nang pe songon i, nang pe songon i di berengku nangkin ni boru Silalahi, selamat na dohot Riko dohot si Simpson dohot Simpson Sinaga. Oh, iya. Iya, selamat tahun baru, ya, Dragon. Naga. Iya, dan juga selamat dari Horas Rantau, mauliate ma tutu, selamat tahun baru ma tu Ompung HW, Ompung HW Hutayan atau Ompung Gora, alana tor sada isi do hami mar open house. Molo bahasa Batakna buka jabu. Buka jabu, ate. Ndang buka sada tong, buka jabu. Itu kan, pasti kan? Bahasa Inggris buka open house. Molo bahasa Batakna buka jabu, ndang open, ndang buka sada. Itu tong. Buka dua, buka tolu. Buka jabu. Open the door. Open the door. Jadi saya mauliate ma tutu jala selamat tahun baru ma tong tu natuatua na di huta. Iya. Panjang umur, nang pe angka ibotongku, nang pe songon i angka berengku na di huta. Betul. Nang pe songon i angka natuatua dohot na matuaku dope na di huta, nang pe songon i matuaku na di Kulim. Selamat tahun baru angka tulangku di Pekanbaru on, nang pe songon i punguan Raja Sianipar na di Pekanbaru on, selamat tahun baru te, tahun baru, nang pe songon i punguan Simanjuntak, selamat tahun baru tulangku, nang pe songon i simatuaku na di Palas lagi manonton nuaeng, selamat tahun baru amang dohot inang, sehat-sehat ma hita di pangarantoan on, nang pe songon i tarlumobi di angka pahompuna dope na lagi di pardalanan. Iya. Na menuju tu dewasa haduan ate. Iya, jadi sehat panjang umur saluhut natuatuanta, boi manangiangkon hita angka ianakhonna ate ito. Iya, jadi molo tung godang pe angka dosa pangalaosion nami di bagasan taon on, tarlumobi di pangkataion, di pangalaho, nang pe songon i di bagasan parhepengon, mangido maaf ma hami di angka keluarganta masing-masing ate. Molo tung pe holan SMS na tarkirim hami sahali sabulan. Ndang pasti napuran, na penting mangkirim. Tong 21 si. 300 sahali mang-SMS. Ndang na margait da, wah. Oke lah, sebagai anak-anak tung masih godang do pangkataion nami di angka na hurang lobi bahasa Borneo, Ajon Leon Sianipar. Dan saya Endang Marlina boru Siregar. Songon hata ni umpasa do dohonon nami. Iya. Habang ma inna amporik. Songgop tu seng. Mulak ma jo hami saonnari, ro pe hamu sen. Ini dia, Mardua Holom. Horas, horas, horas. Hita na mamungka pada